Two money go this side. Yo, come here. Yuh a look up inna here fah? Watch it, dog. That's nothing like that, man. Probably highway press. Mi side a rank, wi a rank, yuh know, man. One lion kitten push up a dog inna rank, yuh know, nuh move so. A gang, yuh know, man, man, dem this, dem get di head bang, yuh know, man. I don't know. Yo, yo. If yuh done clean out di thing, yuh done clean out di thing and tap, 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 dog. Fuck di bad man. Yo, see dog done. Work yuh work, dog, and a weed break now, and a lunchtime, bro. Just for work. We done di thing, like, dog, want do it, yuh know, bro. If yuh not work, yuh nuh work, no, dog. Why problem? Yuh have a spliff inna yuh mouth, bro. Just loud that, no, dog. Just skip tail this gang. Bro, bun di spliff tail, it even done, dog. Just deal with di thing, bro. Man, dem just seh she a not dig again, come down, bro. Now hold up di thing, dog. Now hold up di thing, bro. Yo, uncle. Weh dog dem weh yuh seh yuh a go get? Wi a go want some serious man pon di side, bad man. By tomorrow. Yuh see it? Mi nah go work wid dis dog. A last day, yuh hear dat? Believe mi, a last day. Wi want man fi a do it thing, dog. 'Cause by di time yuh done, and di man dem nuh done. A joke wi a joke, bro. One break mi know when mi a work from mi born, yuh know, and a lunchtime break, yuh know, dog. Bro, dig out di thing, dog. Weed break a weed break, dog. Yuh have a spliff inna yuh mouth. Man done do weh him a do, weh him a do a fuckery, dog. Di thing fi a dig out come again. Weh deh deh so fi him dig out? Shovel cyaan do dat. Bredda, watch out. No work, dog. No work, dog. Mi a gi yuh more, yuh bad man. Mi nuh want no work from yuh, dog. Yeah, dog. No more work from yuh, bredda. Yuh a gwaan like seh yuh feel like a beg mi a beg, dog. Come a work yuh a build spliff, dog. Yo, wah happen to yuh uncle? Crawling tooth. Fuck yuh, my youth. Wah happen to yuh, dog? Love yuh ting, dog. But wi a go do it too. Joke wah? Look, mi waan see gwaan, dog. Mi nah run no joke. So now mi put down di phone pon dis and go do di ting now, bredda. Yuh a joke and yuh coulda know mi, mi a do di ting now. Mi a tell yuh, man, dog. Just dig and make myself and I build my script. No, yeah, mi a seh, dat wid di man dem, bredda. That's why mi teach a man to work by himself, 'cause mi can't bother wid it. Yesterday mi a watch di man dem mount a weed break, di whole a man dem tek it, seh no true, mi nuh seh nothing, dog. Every day cyaan be di same, bro. Mi waan see ting move. By di time a man done, di man a waan over deh so and yah so, dog. No, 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 Captain, dog, bad man, really serious, because real bad man want thing. Bad dog. No matter what the fuck, bredda, a true mi a talk, bredda. I just swear dog cyaan come bad man, 'cause hear mi a seh to yuh. I work mi deal wid bad man, I run wid man fi real bad man, God know. And mi tell yuh fi stop cool up, 'cause mi know yuh work bad man, di man dem seh yuh do it. Georgie, yeah. Wi nuh pressure nobody nah nothing, dog, but come on, fam. Fuck, man, yuh do it, bredda. Mi nuh waan look at, 'cause look at now, one inna yuh mouth and yuh put a next one. Yeah, dat mi a seh. But dog, no, watch out now, watch out now. Mi nuh work, man. Look at now. Shoot out di ting, bad man. Just shoot out di ting, bad man. No matter what di fuck wid bad man. Just shoot out di ting, bad man. No, cap, bredda. Mi a run di dog, and mi seh if yuh nah work, bad man, lift up simple. Dat mi seh, dat a who mi is. Yeah, mi a seh no bad man, a true, but yeah, mi a seh no bad man, mi nuh waan feel offended, I work a true. Yuh see mi? Yuh cyaan do dat pon no site weh yuh go inna di world. A true mi a yuh friend, dog. Come, come, bomboclaat. Hey, sir, come, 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 build mi script. One. Mi done bomb. Bro, yuh nah do nothing, dog. Wah yuh done do? Wah yuh done do? See stick deh a dig out. Wah yuh done do? See stick deh a dig out. Yo, mi a get mad. Yo, yo, yeah, mi a seh, mi nuh care mi friend dem pon no work, 'cause mi nuh waan tell nuh bout no bumbo. A dat, bro, she want some work tomorrow, bad man. And then, yeah, wah gwaan? Fuck. Maybe mi a go have things, and mi a go up mi cutlass and slap a bwoy inna him bloodclaat. So mi nuh care pon di work because mi a madman. So yeah, mi a seh no, yo, di man, yeah, mi a seh no, yuh bredrin. Mi nuh waan yuh tek one a like one, bredda. Just shoot out di ting, dog, bredda. I nuh bother wid fuck wid bad man. Yuh see it, yo. I nuh tell di man bout no fuck wid bad man, 'cause a nuh so mi work, dog. Yuh see mi? Just do wah yuh haffi do, charge it. Seriously, God know. A true mi nah seh nothing, no, no, cap is bad man. Mi nuh care mi friend pon no work. 'Cause mi a madman, yo. Mi run dem down, yo. Yuh see mi? Just do yuh ting, bad man, yuh see mi? A dat a ting, bredda. So yuh a cap out, bredda, and a talk bout bwoy, where yuh want, yo, yuh a cap out, bad man, yuh a bomboclaat, bad man. Yuh waan hear, dog? Yuh see mi? Look at argument and yuh a cap out, bad man, and so mi and yuh a go pon a mission and yuh a bomboclaat. Man cyaan diss mi, yuh know, youth. Place, man cyaan diss. Oh, dem nah diss yuh, dog, man. Waan work fi yuh, do, dog. Yuh tap tap a bills before yesterday, mi a watch yuh, yuh know, youth. Bad man, no man nah diss, no dat. Cyaan diss yuh over work. Bomboclaat wid mi before morning pon it. Yuh work, bredda, weh yuh build weed? A work, yuh work. A lunchtime. Yuh done have a spliff inna yuh mouth corner. Mi nuh business, just inna yuh mouth corner. Fuck yuh, youth. Yuh go work, bredda, if yuh nuh bother wid di fuck yuh, bredda. Put on back yuh pants, boy. Yuh see mi? Bredda, eh, youth, don't, youth, don't, youth, ignorance and lef it bomboclaat work, bad man. It's a cap out, yuh know, youth, yuh see it. Bredda, mek a man gwaan, dog, man. Mi done talk to dog. Dem nuh waan push out di work, no, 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 do nothing, dog. Simple, dat mi seh. Come talk bout dat, let mi fuck on mi, yo, yuh see it? Yuh see, let mi tell yuh something wid friend. Listen, beg man dem a strength and a like mi. If beg a pay mi, a pay dem then. Mi nuh keep friend because hear wah a gwaan now. And dat is di ting. Well, mi nuh know. Look at now, when yuh nah do nothing at all, and yuh Hennessy, and yuh flash, and yuh everything, every man nice. So yuh go build a house, yuh go know yuh real bomboclaat friend. Believe it, yeah. Yuh hear? So yuh better have yuh money, bad man. That's why mi nuh keep friend. Mi nuh love no bwoy. A bwoy go suck out dem mama. Yuh see mi? And mi alone build mi house. So dat mi seh, yuh go give a fuck, yuh build this place if yuh work, yuh work, bro. Yuh cyaan bomboclaat diss mi, no, no, dat mi a tell yuh, youth. Nah, this, yuh know. Yeah, this yuhself, dat alone mi can tell yuh. Cause yuh talk and some man a lef yuh. Seal di seal. And dat mi a bomboclaat tell yuh, never. Yuh a talk and some bwoy a go lef yuh, bomboclaat, yeah. We born fi this, yuh know, uncle. Yeah.